Emeni. Kerea meda tucake mada ga vata kei au ena yakavi edaidai. Se bera ni na cabora tiko vei keda na noda soqoni ena yakavi edaidai. Bobo tiko mada ga na lako ni matamu. Vakanananutaka mada ga na tiki ni Vola Tabu cavu tiko vei keda ena yakavi edaidai. Ni vagauna tiko ga vei keda na ka kece ga ena ruku i lomalagi. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni yakavi edaidai daru cabe bula tale mai na nona vale. Me daru na mai qaravi koya ena yakavi ni siga edai. Levu na ka daru vakacala tu mai na loma ni yabaki sa sivi. Ena yakavi edaidai me daru na vakadodonutaki kedaru kina vua na mata ni Kalou. Se cava na vanua ena kauti kedaru yani kina ena loma ni yabaki vinaka oqo. Bobo tiko na matamu, vanua o toka kina qori, ko na vakaraici au tiko mai. Cavuta tiko mai na nomu masu. Cabora tiko mai na nomu icabocabo ni soro ena yakavi edaidai. Me daru na mai vakama vata ena yakavi edaidai. Me talei na qaravi Kalou ena yakavi edaidai. Me ka dina na nodaru qaravi koya. Ni Kalou oqo se Kalou dina tiko ga ki vei kedaru ena yakavi edaidai. Turaga, keimami cuvaki sobu ki vei kemuni ena yakavi edaidai, o kemuni na Kalou levu, na Kalou qaqa, na Kalou vakaiukuuku, Turaga. Sega ni dua tale drau lewe rua kaya ena dela ni vuravura oqo, Turaga, me keimami vakacerecerea me vakataki kemuni, Turaga, ena yakavi edaidai. Keimami cabe mai na nomuni vale, na nomuni vale tabu na Kalou ena yakavi nikua. Sega ni qiri na kena lali, keimami yaco mai na Kalou ena yakavi edaidai me keimami qaravi kemuni ena yalo dina ka na yalo vinaka. Me vakarokorokotaki kemuni kina na Kalou ena yakavi edaidai. Keimami vakavinavinaka na yalo sa ra cabe mai na nomuni vale na Kalou. Keimami sega ni kila cava era kauta voli mai na Kalou ki na nomuni vale ena yakavi edaidai. Ia Turaga, me ra na suka i ke, me ra na suka vata ena kaukauwa mana ni nomuni veiliutaki ki vei ira na Kalou ena yakavi edaidai, me ra na kila ni ka dina na qaravi kemuni ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na soqoni vinaka oqo. Sa masu na Kalou ni ko ni na vakatabuya na Kalou, mo ni na tekivuna vata kei keimami ni tiko e loma, mo ni na tinia tale ga vata kei keimami ena yakavi edaidai. Ka keimami na veiwaseitaka na Kalou, na sere rogorogo vinaka, na tukuni yalo, se so na meke vakamatana Turaga. Turaga, me na vakacerecerei tiko ga kina na yacamuni. Vaka kina na nomuni vosa Turaga ena rogo tiko vei keimami ena yakavi edaidai Turaga. Mo ni na vosa doudou ki vei keimami na Kalou. Se cava ko ni na tukuna vei keimami me na kabasitaki keimami na Kalou ena yakavi edaidai. Turaga, mo ni na rokovi tiko ga kina na Kalou. Me na vakacerecerei tiko ga kina na yacamuni ena yakavi ni siga edaidai Turaga. Me kua tale e dua na yaca keimami na vakacerecerea ena yakavi edaidai Turaga. Masulaka vei kemuni na Kalou na nodratou bula na matasere na Kalou, ratou na vakarau kauti keda tiko yani ena yakavi ni siga edaidai, mai na yasaqu imawi kei na yasaqu imatau, na veiyavaqiriqiri vakayadudua sara Turaga. Kerea mo ni mai lumuta me keimami na vakamai tiko ni ke na Kalou na ka bau vinaka ki vei kemuni ena yakavi ni siga edaidai. Oqo saka na levu ni masu malumalumu, cavu dali vakabauti kemuni. Sega ni dua tale yaca keimami masuta, na yacamuni ga Jisu, sa yaco me neimami isoro ka neimami iVakabula dina e duadua ga. Soli sara tiko na gauna oqo vei iratou na praise and worship, me ratou na kauti keda tiko yani ena yakavi edaidai. Sa toso na Yalo Tabu ni Kalou, na vuka waqa vakalou, na kaukauwa ni Kalou. Toso, sa toso, sa tarai keda tu oqo. Sa toso, sa toso na Yalo Tabu ni Kalou, na vuka waqa vakalou, na kaukauwa ni Kalou. Toso, sa toso, sa tarai keda tu oqo. Sa toso, sa toso na Yalo Tabu ni Kalou, na vuka waqa vakalou, na kaukauwa ni Kalou. Toso, sa toso, sa tarai keda tu oqo. Sa toso, sa toso na Yalo Tabu ni Kalou, na vuka waqa vakalou, na kaukauwa ni Kalou. Toso, sa toso, sa tarai keda tu oqo. Sa yaco, sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula veisau. Jiova na Kalou. Vaka haleluya. Vaka haleluya vua. Seretaki koya tu. Sega tale dua, ko Jiova na Kalou. Dua tale, vaka haleluya. Vaka haleluya. Seretaki koya tu. Yaca kece me ra mai vakatusa. Sega tale dua, ko Jiova na Kalou. Sega tale dua. Sega tale dua, ko Jiova na Kalou. Io, sega, sega, sega. Sega tale dua, ko Jiova na Kalou. Haleluya. Yaca kaukauwa, yaca ni bula, dauveikula. Io, sereka na ivesu, sereka na ivesu. Yaca kaukauwa, yaca kaukauwa, yaca ni bula. Veivakabulai, veivakabulai. Haleluya. Sereka na ivesu, sereka na ivesu. Haleluya. Taga tale vakadua, yaca kaukauwa. Yaca kaukauwa. Yaca ni bula. Yaca ni bula. Veivakabulai. Haleluya. Io, na ivesu kece, da sereka mai. Kaila Jisu. Kaila Jisu e veidelana. Jisu e na Jisu e na Jisu taudua ga. Jisu na noqu vale, noqu veika kece ga. Io, Jisu. ivesu kece. Na ivesu kece. Tasereka mai. Bukawaqa. Io. E cecere. Io, e cecere. Nomuni loloma. Na nomuni loloma Turaga. Aleluya. E cecere dina ki vei au. E cecere. Io, e cecere. Vinaka, vinaka vakalevu Turaga, na nomuni loloma. E cecere, e cecere. Aleluya. Ono tucake tiko kina qo, masu tiko mai ena yakavi edaidai. Na Kalou e sa tucake tiko vata kei iko ena yakavi edaidai. Na nomuni loloma e cecere dina ki vei au. E cecere. Io, e cecere. Vinaka vakalevu Turaga, na nomuni loloma. Ono daru sere masu ena yakavi edaidai. Daru sere masu ena yakavi edaidai. Ono na wekaqu. Ono tucake tiko kina qori. Vakacabora na nomu bula vua na Kalou. Na nomuni loloma Turaga, e cecere dina. Jisu, ki vei au, e cecere. Io, e cecere. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka. Vinaka vakalevu Turaga, na nomuni loloma. Aleluya. Aleluya. E cecere na Kalou. Ono tiko ni nodaru vakacacabo. Oni rokovi Jisu. Cavuta mai na nomu masu ni vakavinavinaka ena yakavi. Gauna tiko ni noda vakacacabo. Ko na wele ena yakavi edaidai. Na Kalou e sa vosa tiko qori ki vei iko. Cavuta tiko vua na nomu vosa ni vakavinavinaka ena yakavi edaidai. Na Kalou e sa tiko vata kei keda ena yakavi edaidai, na wekaqu. Jisu. Na yara rui tale. Na yacamuni. Vinaka. vakalevu. Aleluya. Vinaka vakalevu. Ko ni sa toso tiko na Kalou. Aleluya, aleluya. Ke a sega na vanua ko Kalivari. Mai na lo. Ke a sega na kauveilatai. Ke a sega ni mai mate ko Jisu. Ke a rusa ka tawa kila. Had it not been na vanua ko Kalivari. Ke a sega na kauveilatai. Ke a sega ni mai mate ko Jisu. Ke a rusa ka tawa kila. Kena vakavalagi. Oh, hallelujah. Had it not been for a place called Mount Calvary. Had it not been, had it not been for the old rugged cross. Had it not been for a man called Jesus. And forever my soul would be lost. Ke a sega, io. Ke a sega na vanua ko Kalivari. Ke a sega na kauveilatai. Ke a sega ni mai mate ko Jisu. Ke a rusa ka tawa kila. Ke a rusa ka tawa kila. Ke a rusa ka tawa kila. Haleluya. Turaga na neimami Kalou. Oh, haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na draki vakalomalagi. Jisu. Vinaka vakalevu na kauveilatai. Vinaka vakalevu na dra e tiri mai na kauveilatai Turaga na ka edaidai. Ke sega na kauveilatai, ke sega ni keimami mai tiko rawa ena ka edaidai Turaga. Keimami vakavinavinakataki kemuni na Kalou levu ena ka edaidai. Bokoci kina na neimami ivalavala ca Turaga. Ni mai vota mate na Kalou ena vuku i keimami. Me rawa ni keimami rawata kina na bula. Ia Turaga, se keimami vakaweleweletaka ga na Kalou na veidraki bibi na Kalou. O ni vakarokorokotaki kina na Kalou ena ka edaidai Turaga. Me keimami na vosoti na Kalou ena ka edaidai. Levu na ka keimami cakava, sega ni vaka na inaki ni lomamuni, Turaga. Io, Turaga, me keimami na vosoti ena yakavi edaidai, Turaga. Keimami vakavinavinakataki kemuni, Turaga. Sega tale ni dua na ka me keimami na vakalesuya vei kemuni na Kalou. Keimami na vakalesuya tiko ga vei kemuni na rokovi, na lagilagi, na dokai me nomuni tiko ga ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, na aua vinaka oqo, na soqoni vinaka oqo ena yakavi edaidai. Keimami sa vakila na Kalou ni ko ni sa tiko vata kei keimami na Kalou ena yakavi edaidai. Ni vakaraitaki kemuni na Kalou me keimami na vunitaki ni dagodago vakatamata oqo na Kalou. Mo ni na vosa na Kalou ena yakavi edaidai ki vei keimami. Turaga, levu ni masu na Kalou e caba dali vakabauti kemuni, sega ni dua tale na yaca keimami masuta. Na yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga ka na neimami iVakabula dina e duadua ga. Ni taura tale na nomuni dabedabe. Oh, haleluya. Totoka na draki vakalomalagi. Amen. Haleluya. Taura na gauna oqo meu na veikidavaki sara tiko vei keda ena yakavi edaidai. Da kidavaka mada ga na Kalou na Yalo Tabu. Amen. Turaga Kalou na Yalo Tabu, keimami sa kidavaki kemuni ena yakavi ni siga ni Turaga edaidai. Kidavaki noda italatala qase sara tiko, i Radini. Emeni. Rau vakavinavinaka vua na Kalou ni rau bulabula vinaka tiko na noda italatala qase kei Radini ena yakavi ni siga nikua. Kidavaki tale tiko ga na vukevuke vakaitalatala kei na vuvale. Talatala Eliasa kei na nona vuvale, ratou na matabose ni tuirara. I kemuni sara vakayadua ena yakavi ni siga edaidai. Amen. Sega ni guilecava meu na kidavaka na tamata ni Kalou ni tiko vata kei keda ena yakavi ni siga edaidai, na Cuva Ga Vei Jisu Ministry. Amen. Da vakavinavinaka vua na Kalou, rawa ni rau tiko tale vakaveiwatini vata kei keda ena yakavi ni siga edaidai. Ko ni sa kidavaki taucoko sara. Kevaka o ri ni yaco mai vei au na yacamu ena yakavi ni siga edaidai, au kidavaki kemuni sara tiko ena yaca ni Gone Turaga Jisu Karisito ena yakavi ni siga edaidai. O ri guilecava meu na kidavaki ira tale tiko ga na vakarorogo tiko mai na live stream ena yakavi ni siga edaidai, vanua ga o sema tiko mai kina, se na gauna cava ga o na lai vakarogoca kina na live ni yakavi ni siga ni Turaga edaidai, keimami sa kidavaki kemuni tiko yani ena yaca ni Gone Turaga Jisu Karisito. Ni na yacovi kemuni tiko yani na loma ni biau livaliva oqori. Na ka keimami veiwaseitaka tiko e loma ni vale oqo ena yacovi iko tale tiko ga yani. Se o baca tiko beka, bikai iko tiko beka na vo ni tauvimate, o na sereki ena yaca i Jisu ena yakavi ni siga edaidai. Au na kerei iratou tale tiko na praise and worship me dua tale tiko rau na sere bulabula takoso mada ga. Vua na dua vei keda na wekamu drau warai qai vata mai se matavou tiko beka ena yakavi ni siga edai. Emeni. Na Kalou dau veisotavi ena gauna ni nomu leqa, dau ramuitaki nona cakacaka mana. Jiova Jaire na Kalou sa vakarautaka, na Kalou dau veisotavi na iwali ni nomu leqa. Na Kalou, na Kalou dau veisotavi ena gauna so ni dabedabe. Hey, God is good. All the time. Edai keitou sa na veisautaka me na itasiri. Me all the time, getting better and sweeter, e? Me na kamikamica cake tiko ga, e? Amen. Au na kerei rau sara tiko na rua na turaga me rau kauta cake tiko mai vei keda na veleti ni soli. Taga ni soli ena yakavi edaidai, taura tiko rau vei keda na soli. Oti na qai da raica sara tiko ena noda media. Qai kerei talatala na Burisu mada ga me cabora vei keda na soli. Haleluya. Cucuvaki sobu na masu, keimami tacake tale ena vakamolimoli, ena vakavinavinaka ena nomuni loloma na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi, nomuni veisotavi ki na neimami bula. Vinaka vakalevu tale ga na nomuni veivakalougatataki ko ni sotava tiko kina na neimami veiqaravi, neimami cakacaka, ko ni vakarautaka na veika keimami gagadre, ko ni sasaga kina, ko ni dolava na kena katuba na Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni. Veika kecekece e nomuni. Sega ni dua na ka keimami taukena. Keimami tikica e dua na iyau, Turaga, me keimami kauta mai me neimami sigana, neimami madrali, neimami ka ni vakavinavinaka, me keimami kauta tale mai ki na nomuni vale ni veiqaravi na Kalou. Keimami sa kerea kina ni ko ni na raimolitaka na Kalou, ni ko ni na vakalougatataka na nodra solisoli na Kalou. Era sasaga me ra kauta mai na nodra ka ni vakavinavinaka. Sa masu na Kalou ni ko ni na raimolitaka. Ka lailai era kauta mai, Turaga, sa vakavinavinakataki ni ko ni na vakayadrautaka na kena isau ki vei ira. Ni ko ni na dolava na katuba, ni ko ni na veilaveti, ni ko ni na veisotavi na nodra gagadre kei na nodra sasaga kece sara. Me rokovi tiko ga kina na yacamuni na Kalou. Vinaka vakalevu sara na nodrau bula na cauravou rau taura tiko na taga ni soli na yakavi ni siga vinaka nikua. Nodrau veimataka ko ni sa kila. Keimami sa masu na Kalou, Turaga, ni ko ni na vakasinaiti rau na yalomatua, na vuku, na lomakasa, me rau na tu cake tiko ena dina kei na qaqa ni nomuni vosa. Na veivanua rau na tu cake kina mai koronivuli se na veivanua erau na tiko kina vata kei ira na nodra icaba, rau na matanataka tiko na matalia ni nomuni sa bula tiko e lomadrau na Kalou. Vinaka vakalevu sara na yakavi ni siga vinaka nikua. Vakalesui tiko ga mai nomuni na lagilagi, na vakarokoroko, Jisu na iVakabula. Kerea sara tiko na media me na laurai tiko mada vei keda na itukutuku ni loma ni macawa. Hey, God is good. Amen. Ka ni vagagalu vakalada, e cava? E? Keitou mai tasiri, au warai tale, getting better and sweeter. Me se kamikamica tiko ga, se cava? Au raici kemuni tiko vaka e sinai na ketemuni, se cava? Qo sa gauna ni tukuni yalo, ke tiko nomu tukuni yalo, se tiko nomu sere. Mai, qo na kena gauna, e? Kauta tu ni keu talatala tu. Sa qai mai vua na loma ni bai ni Kalou, warai tale na mai va relax tale tu ni vaqo, warai. Makutalaki iko mai, e? Baleta na tiko dela ni vuravura qo, vagauna ga, vagauna ga. A maka kaci ga i kena Kalou sa koa sara ga. A maka sara tu ga o iko na gauna ni siga edai. Emeni. Au dolava sara tu vei keda na gauna ni tuku ni yalo, se tiko dua nomu meke vakamatana. Au dolava sara tiko vei keda na kena gauna oqo. Mai. Me qai ga ni vaqo, cavuka mai. Ko tale liu vakaraici au tiko mai. A qai ga tu cake mai. Se nona kaci ni cake qo, mo kacivi na yacamu, mo na qai cake mai. Emeni. Mai, tuku ni yalo. Emeni. Emeni. Ni sa bula vinaka, saka na lewe ni vavakoso totoka qo i Mount Roskill. Au tukuni au mada, na yacaqu o Sainimili Nabou, au marama ni Dromuna, Kababauta i Levu, na yavusa o Naitaudua. Au lai rogorogo ni gone i na yanuyanu totoka mai Batiki, yavusa o Naigani. Noqu lewe ni vale, na tolu na yabaki sa oti vaqo, se qai matai ni noqu curuma na vale ni lotu qo. Au raica lesu sa totolo sara na gauna. Na noqu curu mai na loma ni vale ni lotu qo, a se qai tekivu na women's ministry, dua na keba, au a sureti kina, sureti au na marama noqu itokani, rau sa tiko beka mai qo i Merika. O Mrs Vavaitamana, au mani vakaitavi kina, au qai kena Siga Tabu ya, e sa uqeti na yau na Yalo Tabu meu sa curu mai na loma ni vale ni lotu qo. Baleta e dua tale ga na veika veivakurabuitaki, noqu na gone marama, na noqu, au a nona bridesmaid, e rau tiko ena loma ni vale ni lotu qo. O Wili, vata kei noqu itokani dredre, o Mei. Sa mai kacivi tale toka ga nona bula ena yabaki sa oti. Au luluvu vakalevu nikua niu donuya na nodratou papitaiso na mokubuki rau. Au vakavinavinakataki na Kalou, matai au via vakavinavinaka tiko, au via vakavinavinaka na bula vakayalo vata kei na susugi, noqu susugi vakayalo na tolu na yabaki qo. Sa vo tiko ga qo vei au, se qai lako ga mai na Moniti sa oti qo, sa vo tiko ga qo vei au e ono tale na vula me sa oti na noqu mai qaravi vuli. Au vakavinavinaka vakalevu vei talatala qase kei Radini, ratou na vakalesilesi vakalotu, talatala Liesa, ka kina o Brother Joe, talatala Naita, tamai Lui kei tinai Lui, ka kina ratou na tavalequ o Va, Nini, na noqu mai susugi tiko i Mount Roskill. Au vakavinavinaka niu rai yani, niu raica na wekaqu o Tau, tiko qo i na, o yau mai Viti, au lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, au vaka, keitou vavakoso tiko i Vunidilo, i Saioni Vou na lotu Wesele. Au vakavinavinakataka na veisusugi, au vakavinavinakataka vei Tau na liuliu ni sere, Tau qo na turaga e dau vukei au vakalevu niu dau lako mai na valenilotu qo. Au vakavinavinakataka na veituberi vakayalo. Ya na kau mai vakavinavinakataka nikua, noqu tukuni yalo e rua, e wase rua tiko. Matai, na kena vunautaki tiko nikua na lolo kei na masumasu, e? Na mai Viti, na lotu Wesele e Viti kei Rotuma e sa qarava tiko e dua na lolo mai na matai ni siga ni Janueri, matai ni siga me yaco na kavitu ni siga. Na lolo kei Ratabu. Ia na yabaki qo, tekivu ni yabaki qo, au a lako ga na Diseba na yabaki sa oti, voleka toka na siga ni sucu, na matai sara ga ni siga, au lai lotu sara ina valenilotu tiko kina na luvequ i Raiwaqa. Nodratou vale ga vaqo na valenilotu Wesele. Na New Year, dua na porokaramu e qaravi kina, keimami sa lotu ga na 7 ki na 8, keimami lesu tale ni neimami veivale. Sa sega ni dau caka ko na ka dau caka i liu, e, me dau 12 vaqo da qai happy happy, e. Sa sega ni caka ya, sa 12 ga me keimami sa masumasu vakamatasiga Mai na imatai ni matasiga yaco na 6 me yacova na 6. 12 na kaloko ki na 6 na kaloko. Au vakavinavinakataka na porokaramu ya, baleta ni vukei keimami vakalevu na vakayalotaka dina na masu kei na lolo. Ia, na vu ni noqu wasea oqo baleta na imatai ga ni siga ko keimami lolo ya, na ika6 ni siga ni vula o Janueri, e dua na ka levu e caka, e yaco neitou vale. O na luvequ, rau na luvequ kei na noqu isa, e rau lako i China, o yau sa mani tiko ga i vale vata kei na nodratou isusu, vata kei tolu na mokubuqu. Ia na ika6 ni Janueri, e dua e curu e neitou vale, mani butakoci kece na neitou yaya, na noqu, vakabibi na noqu yaya ni vuli. Na noqu computer, na noqu talevoni, na noqu passport, na bag tu kina na passport, na wallet, na cards kecekece, ko na ka kecekece eda dau mareqeta. Ia na gauna sa yaco kina ya, ya sa ika6 tiko ni siga ni lolo, e? Ko tukuni tiko kina ko na lolo. Gauna sa yaco kina ya, e rua na ka au qai taroga na Kalou. Tamaqu, qo se qai vula o Janueri, sa vo ga qo vei au e lima na vula meu lesu tale i Niusiladi me sa vakaoti na vuli qo. Sa yali tu kece qo na computer qo, e tu kece kina ko na ka au vulica tiko mai na imatai ni siga ni yabaki me yaco na gauna qo, e. Ia sa yaco sara tu ga na noqu otioti, meu vola na otioti ni noqu chapter, na conclusion chapter. Sa yali na computer, sa yali na talevoni, sa yali noqu passport, ko dodonu meu lesu tale mai kina Niusiladi. Na cava qo, na cava na balebale? Ia, au qai dua na ka e vakaraitaka vei au na Yalo Tabu, me qai tukuna vaqo, e qai voqa sara vakamatata. O cei o nuitaka, Sai? O nuitaka na tamata, o nuitaka na vuli, se o nuitaki au? Matai ya, qai karua, vaka au sa cudruvaki koya sara ga na gone qo. Baleta ko na gone qo e sega soti ni gone levu. Na gauna au sa duri mai kina meu raici koya, koya e curu mai na neitou katuba, baleta e extend tiko neitou vale. Qai au se bera ni kila vinaka na, au vakanuinui vua na neitou house girl me raica na sogosogo ni katuba. Ia sega beka ga ni sogo vavinaka, e sega na padlock. Mani curu mai kina o koya, raica sara ga o koya na rumu ga ko keitou tiko kina, e air condition na rumu ya, e sa da rai tu ga mai tuba, ra raica mai na ka i loma. So koya e kauta kece o koya na yaya e raica noqu bag, ko tu kece kece noqu reading materials vata kei na noqu bag ni vuli. Ko tiko kina noqu computer, ia tiko tale vata dua na bag. Sa yali kece kece na bag. Sa, au sa taro sara ya mai. E rua na ka, na levu noqu cudruvi, au vaqo vua na Kalou, Turaga, au sa cudruvi ka sara ga na gone siosio qo. E qai vosa sara ga vei au na Yalo Tabu me tukuna vei au, e sega ni dodonu mo cudru, iko dodonu mo vosoti koya. Oti ya sa qai dua na vakatutusa levu e yaco vei au mai. Okay, Turaga, io, au sevaki koya, au cudruvi koya, ia baleta ni kaya na nomuni vosa, mo vatusa noqu ivalavala ca, na ni na yalodina ka dodonu mo ni bokoca noqu ivalavala ca, au sa cakava oqo baleta ni kaya na nomuni vosa. Keda veitalanoataka tiko nikua ni wasea tiko o Brother Willie, the power of the word of God, eh? And because what it says, what it says, you do it. And that's what I did. Lord, au sa sevaka sara ga na noqu. Io, au kila ni au sega ni kila na cava e mai butakoca kina oqo. Dua beka na nona leqa, dua na ka e gadreva. Ia Turaga, baleta ni kaya na nomuni vosa, au sa vakatutusa, au vatusa na noqu bula, ni sega ni dodonu meu cudruvi koya, ia au lomani koya, me rawa ni rawata tale ga o koya na bula. Io, ni kila na turaga kei na marama, rua ga na siga, sa kune noqu bag. Noqu bag, noqu passport, e yali ga na computer, e kau kece mai na contents tiko noqu bag, noqu wallet. Anyway, a sa lako mai na ovisa, sa mai check oti, sa mai check oti, sa taura noqu statement, sa lako na gone qo, e kauta mai tale ga o koya na isele kava i loma ni vale. So ni sa mai taura na statement o koya na turaga ni Nadroga, sa qai vaqo o koya, au sa qai raica gona, au vaqo, isa naita. O yau sega ni dua na ka vei au na computer, na ka kece qo e rawa ni replace taki, e. Io, dina sara, dina ga, vinaka ga ni au, gauna au sa raici koya kina, kila, o karua ni vaya, o koya e rawa ni taura na isele me tei au mai, e, vaka e dau yaco tu so na kedra talanoa, e. Ia au sa vakavinavinakataka ni sega ni cakava o koya. Ia, na noqu wasea tiko oqo na kena dina ni vosa ni Kalou na ka e tukuna meda dau cakacakataka. Ni rua ga na siga ya sa kune noqu passport, o koya e kunea, koya mai cakacaka na bulubulu, sa qai postaka cake na Facebook. Postaka cake na Facebook, o vugoqu tu sara mai China, sa qai qiri tale mai. So matai ya. Oti yani sa yali kece noqu yaya, au sa mani nanuma sara meu lai kere scholarship tale vei iratou na vakoti au mai, na TELS. Caka sara na kena veivosaki, volai noqu ivola na ka kece. Lai interview sara, au sa tarogi. Voleka meu waraka macawa tolu. Ratou sa qai lako yani, sa qai ratou tukuna, sega, e tu, sigi tu na policy qori. Ena sigi ni soli tale vei iko dua na ilavo. Oti au mani apply tale vua na TLTB, dua tale ga ya, sega tale ga ni soli. Ia, na gauna e sega kina ni soli, vaqo noqu masu, Turaga, baleta ni kaya na nomuni vosa mo ni dau vavinavinaka na veika kece ga, au sa na vavinavinaka tiko vei kemuni. Sa matai ni siga, sa oti na kavitu ni siga, au sa qai tekivu, au lolo tiko ga. Au lolo vaka tiko au na noqu ilakolako. January, February, vula o March, matai ni siga, sa qiri yani noqu supervisor i ke, sa tukuna yani o koya, Sai, keitou sa na sauma yani na nomu ivodovodo, mo lako mai vakatotolo, baleta ke o tiko ga mai Viti, ko na sauma na international fees, ko e sau levu sara. Keitou sa na vakarautaka na nomu accommodation, na accommodation ina Uni Lodge, ko e dau vaka e 460 a week. Ko e self-contained tu kece kina na ka ni vasaqa kei na veika kece vaya. Au via wasea oqo na dina ni Kalou. Ni da cakacakataka na ka e tukuna, dina ni ka dredre da lako curuma, io meda sa cakava ga what the word says, e? Because the word, it's the word of God, e? E sega ni noqu vosa. O yau na noqu claim ga vaya, o yau Turaga, baleta ni au sa vavinavinakataka vei kemuni, sa yali kece na ka oqo. Ko na ka kece au nuitaka. Ke yaco ya vei so e dua, ke au a sega tu beka ni kila na Kalou, sega, au sa hands down, au sa vaqo, au sa kua ga ni oti na vuli. Au sa qai vavinavinakataka niu qai vaqo, qai vaka tale ga qo vei au dua na marama keirau dau masumasu vata. Sai, e dua na ka e tiko na nomu thesis qori, ko e vinakata sara ga o Setani me vakayalia, ia e sega, e pote o Setani baleta ni na oti na vuli qo. Ena vavinavinakataki ni ra na bula kina na noda kawa iTaukei. Na noqu ulutaga e biuta vei au na Kalou na kena vakadikevi na nodra vuli na gone iTaukei, ena nodra bula ni bula vakayalo, na nodra kila na wekadra, na nodra kila na Kalou, kei na kena vukea na nodra vuli, na vuli, na learning and teaching. So, au sa vavinavinakataka baleta ni qai vaqo vei au na Yalo Tabu, o yau a solia vei iko na ulutaga oqo, au na raica me na oti. So ia na yaco tiko ga qo na vula na ciwa, na kaciwa ni vula o Maji, au sa yaco mai kea na Moniti ga se qai oti qo. Au sa lako mai, ratou lai waraki au mai na airport, au yaco yani ina koronivuli, vakarautaki na noqu bure, e tiko sara na sixth floor i cake, ratou solia na noqu transport allowance vata kei na food allowance, vaka na food voucher. Au qai raica vaka sa dua na ka na nodratou kauwai. Nodratou kauwai ena noqu bula, e sega wale ga ni nodratou kauwai, na vaka na nodratou kauwaitaka tiko. Baleta ni ulutaga qo, na bula vakayalo ni dua na gone, na nona vuli, e? Koya e bibi tiko kina vei iratou na Maori and Pacific, vakabibi noqu supervisor, o koya e marama ni Samoa, na tekivu kece ni neitou dau veivosaki na virtually, se ke, ena tekivu ena masu, ena tini ena masu. Eda sa vakavinavinaka, au via tukuni yalo nikua na noqu vakavinavinakataka na veisusu, ke na veisusu vakayalo, na teiteivaki, talatala, vei kemudou na Sunday school, na noqu tiko i ke, au sega vakadua ni dau saga meu yacova mai na Sunday school. Ka tale na mataka nikua vei Brother Joe, au vakavinavinakataka tiko kina na noda veivukeitaka na teiteivaki ni bula vakayalo. Vata kei na noda dinata sara ga ni sa kaya ga na vosa ni Kalou, ni sa tukuna ga mai vei keda na Yalo Tabu me da cakava dua na ka, da cakava sara, e? Me kua tale na talaidredre. Au sa vakavinavinakataka ya, baleta na imatai ni noqu Siga Tabu i ke, noqu curu ga mai ke, sa confirm taka sara ga vei au na banner ko tu i muri ga, "Come Holy Spirit." Ya sara ga sa vakadeitaki au, I'm in the right place. So it's been 3 years, 3 long years. Ni sa kau na neitou ta, sega ni bula rawarawa, e va tiko na luvequ, e se qai gole o neitou ta na 2021, na gauna ni COVID, e se tolu ga na luvequ, na mokubuqu. Qo sa 10 na mokubuqu. O ratou mai Lomaiviti, ratou take it literally, be fruitful and multiply. So, au sa vakavinavinaka, o ratou na mokubuqu qo, they are my wise. E? Ni ratou tiko sara ga na age ni 0 to 9, kau vulica tiko. E va sa practical sara tu ga mai noqu, neitou vale, na ka au vulica tiko qo. Na bibi ni tukuni tiko vei ira na vosa ni Kalou, na bibi ni noda lotu na vitu na mataka, na vitu na yakavi, na veika kece eda vulica tiko qo, vakavuli, na vuli na knowledge, I'm asking the Lord, the Holy Spirit, to give me the wisdom to translate it into results. Ko gauna au mai taura tu kina na gauna qo meu vakavinavinakataki kemudou na italatala na veisusu vakayalo. E sega ni ka wale na noda lako tiko mai ke na Fijian, na English service, Fijian service, au dau marautaka, baleta niu rawa ni vosa tu mada ga vakaviti, au dau misitaka. Koya au ni vosota tiko ni mai balavu tiko na noqu vosa na yakavi nikua, au mai dua tiko na noqu vosa ni tukuni yalo, ni vakavinavinaka sa vakasaka na kena levu. Emeni, totoka na tukuni yalo. Dua tale. Vinaka. God is good. All the time. Dua na vosa dau tukuni tiko, apart from God is good, dau tukuna up, up Jesus. Toro rauti ga, e? Up, up Jesus, down, down Satan. Cavuta tale vakadua. Up, up Jesus, down, down Satan. Down, down Satan, up, up Jesus. Vakadua tale. Okay, up, up Jesus, down, down Satan. Baleta sara na yavamu qai butuka sobu, down, down Satan. Tukuna vua, iko mo tiko ga na qeteqete ni yavaqu. Amen, e? Hallelujah. Vosa sobu vei Jisu na wekaqu siga edai. Totoka na tukuni yalo na siga vinaka nikua. Ia au via tukuni yalo ga vakalekaleka na siga edai, baleta oti qo dua na erumeke. Au na tukuni yalo ga vakalekaleka na siga edai, e? Oqo tutu qo na veirauti keda vinaka na tama. Siga tale edai, vei keda na tubutubu, e. Na noqu bula ga, au na tukuna tiko ga na ka baleta noqu bula. 1981. 1991. Au tu dua na public bar. Dau tu vaqo dua na public bar, sa veimama tu na noqu bilo bia. Veimama. Au sa qai kaya vaqo, ni ko au sa na biuti iko kina. O iko sara ga sa mai valeqa tiko noqu matavuvale. Sa sega ni susu ga kina vavinaka ratou na luvequ, dua na tiko ga na luvequ ko dabe toqo. Au sa noqu cakacaka ga na vakalolomataki tina ratou, tina na gone. Veimama toka na va sara ga au raica toka, veimama toka, keirau dabe toka vua dua na turaga ni Japani. Sa dabe toka, au sa qai tukuna, iko sa na tiko mai ke. Iko sega ni lewai au. Au sa lako. Au sa lako. Noqu lesu ga mai ya, vakalekaleka ga, e. Noqu lesu ga mai ya, sega tale niu qai lesuva. Me yacova tu qo. Emeni, e? Sega tale niu qai lesuva, me yacova tu qoka. Baleta niu sa kila ni sa valeqai au. Sa valeqa tiko noqu bula, valeqa noqu matavuvale, valeqa noqu taga, valala noqu taga, valala na kovate, kauta mai na leqa, kauta mai na veiba, kauta mai rusa, baleta ni yali o Jisu. Na gauna ga au tauri Jisu kina, au biuta vakatikitiki ya, na wekaqu siga edai, na lala, na sega, na tavutu, na tawa, sa sega ni dua na kena leqa vei au, baleta cava? Sa kauti au tiko o Jisu, na ilakolako na wekaqu siga edai. Au bolea tiko dua na bula siga nikua, rogoca, loloma ni Kalou sega ni se veisau. Na process mai Kalivari e caka sara tu ga me baleti iko. Kevaka e tiko vei iko dua na tavutu, dua na tawa oqo, o Kalivari se sega vakadua ni veisau. Na ka ka yaco mai kea me baleti iko na siga edaidai. Kila au qai raica lesu na veiyabaki sa sivi ni noqu bula, sa vakaloloma sara ga. Vakamadua, luvawale, qai vakasisila. Baleta cava? Niu vakataratara tiko ga na ivalavala. Bolea tiko e dua. Kevaka iko se vakatara tiko eso na ka, ni o sa cata, biuta. Emeni, e? Ke o sa cata, biuta. Kua tale qai maroroya tiko, de na qai vakalolomataki iko tiko na nomu ilakolako qo. O qai beitaki iko qo, beitaki qo, sega. O iko ga nomu vakatulewa na siga edai. Na wekaqu, kaya vaqo ka na vosa na Joni wase 10, kei na ikarua ni cegu, tikina e 10. Au sa lako mai me rawa vei ira na bula. E me rawa vakalevu sara. Not money, not possessions, not wealth, not treasures. It's Jesus is the answer to every solution, every problems that you face right now. In Jesus' name. Sa dua na erumeke ena siga vinaka edaidai. Ni vosota, ni vosota, ni vakavalai. Au se vakavinavinaka mada ga vei kemuni na iyau levu ni solia vei au, solia vei au dua na waqa ni vola macawa sa oti. Au nanuma meu vakavinavinakataki turaga talatala. Keirau sega ni vavakoso ke, keirau qo lako wale tu ga mai vakaveitalia. Na ilakolako qo ka sa mai dua tale tu vei na waqa ni vola macawa sa oti. Au sa vakavinavinaka vakalevu, vinaka vakalevu vei kemudou na turaga, kemuni na marama, kemuni na gone solisoli, sega ni vakavinavinaka, vakavinavinaka tiko vei rau na veiwatini o Kata, rau veikau tiko mai, rau veisureti tiko mai siga edaidai. Au sa vakavinavinakataka tiko vakalevu na Kalou na siga nikua. Au sa sureti tiko na ratou na gone me dua na rau beka siga edaidai. Kalivari na wekaqu siga edaidai, sega ni se veisau. Ena donu tiko na nodratou special na praise and worship ena yakavi ni siga edaidai. Ni biuta mada ga na vata na ligamuni ni vakasautaki iratou na praise and worship ena yakavi ni siga nikua. Ena dua tale tiko ga na nodratou tukuni yalo na praise and worship ena yakavi ni siga nikua. Praise the Lord. Au via vakavinavinakataka tale ga na Kalou na yakavi ni siga edai. Ena totoka ni vosa ni Kalou rogo tiko na noda soqosoqo lotu ena dua na vula oqo. Macawa oqo vakanananutaka tiko na Kalatia wase 5 na noda vakayaragitaki. Rogo tale tiko na, rogo tiko na vica na macawa oqo ni Sunday school, yaco mai na siga edai, qai kauta vakavolekataka tiko mai na vakayaragi ya ena noda sarasara tiko ena news, na veika sa yaco tiko na veivaluvaluti. Ia au vakavinavinakataka ni rogo tiko, ni rogoca rawa tiko na domo ni Yalo Tabu. Meu vakayaragitaki au ena sasabai, ena beleti. Meu tu vorata kina na cakacaka ni tovo vakayago me vaka e kaya tiko na nona vosa. Mo dou qai vakayaragi ena yaragi ni Yalo Tabu, mo rawa ni dou vorata rawa kina na cakacaka ni na gagadre ca ni tovo vakayago. Ia e kauta tale tiko ga mai dua na rai, na vakasama ni sa voleka tale ga mai na Turaga. Me rawa niu na tu dei tiko me yacova na nona lesu mai, meu vakayaragitaki au tiko ga ena nona yaragi na Kalou. Haleluya. Au vakabauta ni levu sara vei keda na marautaka tiko na Sunday school, na vosa ni Kalou caka tiko na gauna ni vosa, na connect group eda lakova tiko. Sa kauta tiko ga mai vakavavoleka ni sa lesu, voleka ga ni lesu dina mai na noda Turaga. Da raica na veika e sotava tiko vuravura, na ka sara ga e yaco tu na noda loma ni vuvale, na veiwekani, na noda vanua mai Viti. Ia se sega ni, se dina tiko ga na nona vosa ena Luke na wase 21 tikina e 28. Ia ni dou sa raica na veika oqo, dou vagalegalei kemudou, ni sa voleka na nomudou vakabulai. Au vakalesuya tiko vua na Kalou na lagilagi, na rokovi, na dokai ena yakavi edai. Amen. Amen. Vakarorogo tiko vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua, vanua ga o dabe tiko kina qori. Dolava tiko na yalomu, vakarautaka tiko na qele ni mata ni yalomu. Me na vosa vei iko na Kalou ena yakavi nikua. Amen. Na draki qo sa rauti Jisu ni yaco mai. Na leqaleqa se yali mai. Na inuinu, na draki qo sa rauti Jisu. Na draki qo, na draki qo sa rauti Jisu ni yaco mai. Na leqaleqa se yali mai. Na inuinu, na draki qo sa rauti Jisu. Sa i Jisu duadua, sa i Jisu duadua na vatudei. Mo ravi kina ko na tudei se yali mai. Na inuinu, na draki qo sa rauti draki qo. Na draki qo sa rauti Jisu. Sa i Jisu. Sa i Jisu duadua na vatudei. Mo ravi kina. Mo ravi kina. Aleluya. Se yali mai. Se yali mai. Na inuinui. Na inuinui. Io. Na draki qo. Aleluya. Sa rauti Jisu. O dua tale, sa i Jisu. Sa i Jisu. Hey! Duadua na vatudei. Mo ravi kina. Mo na tudei. Se yali mai. Se yali mai. Na inuinui. Na draki qo. Na draki qo. Sa rauti Jisu na. Hey! Buvai ila dua a. E bau mana tiko mo vakavinavinakataka na Kalou ya. Kevaka e sega na nomu inuinui. Vei na vanua iko vakanuinui kina. Sa toso cake na sau ni benisini. So na vanua oqo sa sega na benisini. Vei na vanua iko vakanuinui kina. Haleluya. Dua na yaca keitou boletaka tiko nikua. Na yaca i Jisu. Na yaca i Jisu. Tukuna vei koya tiko e yasamu, na yaca i Jisu. Haleluya. E sega ni balavu noqu vunau. E va na vakasama au kauta tiko mai vei keda nikua. E rua na vosa e rogo tiko ena ulutaga oqo. Dua na matai na power, kei na karua na weapon. Bera ni vunau, au qirita dua na noda isoqosoqo lotu me mai tukuni yalo mada. Rau se qai sema tiko ga mai vakaveitamani ena nodatou soqosoqo lotu me rau lewe ni lotu, lewe ni lotu. O ratou na nona veitinani sa ratou vakavakarau sara tu ga qo mai Viti. Na gole mai. Kerei brother Nasa mada me lako mai. Aleluya. Me tukuni yalotaka ga na veivakarautaki ni Kalou ena nona bula kei na bula ni matavuvale. Amen. Praise the Lord. Taumada au vakamacalataki au mada, na yacaqu o Nasa Tarotaro, au turaga ni Mokani, Bau, Tailevu. Au vasu ni Rewa, vasu na Vakatuyaba. Vakawati sara e Lomaiviti, tolu tiko na noqu solisoli. Noqu ulumatua keirau sa tiko vata qo, gone yalewa, keirau gole vata tiko mai lotu. Me vaka sa tukuna tiko na italai ni Kalou. Rau na rua, tou na le tolu kei na vo. Sa vakavakarautaki tiko na veika me baleti iratou. Au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na siga levu, na yakavi ni siga vinaka nikua, kaya na nona vosa na Iperiu na wase 4 na tikina e 12. Ni bula tiko na vosa ni Kalou. Na kena vakadewa vakavalagi kaya vaqo ni, "For the word of God is alive and active, it is sharper than any double-edged sword, penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrows, and it judges the thoughts and the attitude of the heart." Na vosa ni Kalou ya, au mai duri tu kina na mataka ni siga vinaka nikua. Macawa oqo ena vagolea na cell group keitou veitalanoa tiko na the power to overcome. Kena ivakadewa vei au, vakadewataka tiko vei au na power to overcome. Na overcome dua na dredre. Na kaukauwa cava e tiko qori vei iko me rawa ni overcome taka kina na dredre cava ga. Na dredre cava ga au lako curu mai au na loma ni vica na yabaki sa oti. Au vakavinavinakataka na Kalou e veivakarautaki tiko kina vei au. E kauti au mai na Kalou mai Viti me yaco sara mai ke. Meu mai kila ga o yau ni Kalou qo se bula tiko. E kauti au lesu tale mai, o yau au a susu ga ena loma ni bai ni lotu. Ena dua na gauna au a yali. Vei kemuni na cauravou kevaka, kei na goneyalewa, kevaka iko vakanananu tiko mo lesu tale i vuravura, e dua na valusi gauna levu iko na cakava. Au kila o yau ni dua na ka levu au valusia. Levu na ka vinaka iko dodonu mo sotava, iko calata tu mai. Ia au duri tiko ena yakavi nikua meu vakadinadinataka na Kalou qo se bula tiko. Ena rawa ni sota vei iko o koya na vanua cava ga iko tiko kina qori ena yakavi nikua. A sega ni tu na noqu vakanananu, keda dau lai shopping, dau tiko nomu bucket list, e nomu shopping list, e? Sega ni tu noqu vakanananu meu lako mai Niusiladi. Tiko tale so na vanua au via lako kina. Ia niu lako mai ke, ni biuti au mai na Kalou meu gole mai ke, e sega ni biuti au mai meu mai veiqaravi ena valeniveivesu. E biuti au mai me valusi au mai na loma ni bai ni Kalou. Koya e bibi vei au ena yakavi nikua. Au vakavinavinakataka na Kalou, vakavinavinakataka na soqosoqo lotu vinaka qo. Vei talatala, vei kemuni vakadua na lewe ni lotu. Na yalo ni veiciqomi. Rawa kina meu mai duri kina na matamuni ena yakavi nikua. Meu vakavinavinakataka na Kalou na nona ituvatuva o koya vei au. Tukuna o koya na nona vosa ni noqu vakanananu e baleti iko na vakanananu mo vinaka kina, sega ni ca. Meu solia tiko vei iko na inuinui vinaka ena gauna ni muri. Dua na vakanananu vinaka au mai duri tu kina oqo, e dadabe tu kina na gauna oqo. Tiko tale so na veika vinaka e vakarautaka tu na Kalou vei iko. Sa na vakatautaka tiko na noda bula ni vakabauti koya ena yakavi nikua. Au vakalesuya tiko kina vua na Kalou na lagilagi, na rokovi, na dokai me nona tiko ga ena yakavi nikua. Power to overcome. Na kaukauwa mo lako curuma kina. Na kaukauwa mo rawa ni o vorata. Na kaukauwa mo rawa ni o basuraka. Na kaukauwa mo rawa ni o rawata. Na kaukauwa mo rawa ni o uabaleta kina na cava ga. You name it. Rua na vosa qo da rogo tiko na vica na macawa qo, na power vata kei na overcome. Se na power vata kei na weapon. Au na vakatoka na power vata kei na tools. E vaka au na tarogi Waisea, Waisea na rawa ni kila. Sega ni Waisea mai Kasavu, ko rawa ni matai. Waisea mai Bau. Nikua sa sega ni vaka ena gauna e liu. E liu se vagataki na ituki me tara kina na vale. Nikua sa vagataki na dakai. Puk. Na ivako sa tu vua na dakai, rawarawa. Puk, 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 puk. Sa sega ni vagataki na kuruva, sa sega. Me voroka kina na simede. Nikua sa tu ga na ka me rawa ni vagataki kina. Sa vakarawarawataki me rawa ni rawarawa, me rawa ni totolo na cakacaka. Power tools. Kevaka lako ena vanua dua ni veisautaya, sa ratou warai ni vagataka na wheel brace. E? Sa ratou vagataka na dakai. Rrrt, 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 rrrt. Tukuni vei koya tiko sa, rrrt. Sa rawarawa. Totolo ga. Me rawarawa kina na cakacaka. O ratou na daunilivaliva, e? Sa sega ni wiri tiko vaqo. Au sega ni wiri. Sa coba ga na screw, sa lako na. Power tools. E va na power tools au vinakata meu wasea vei keda nikua. Koya e volai ena iVola Tabu me rawa kina vei iko vata kei au me daru overcome taka na cava ga. Tolu sa wasei oti. Au via vakananumi keda tale ga vua na tolu ya. Vaqo brother kata vei au, i brother Luni, vakacava na chocolate? Au vaqo, sega, so na gone vuku sa tiko qo i ke. Sa ra volavola oti mai na ka. Oi, o yau qori. Matai na masu. Au vakananumi keda ga, matai na masu. Na masu na idola. Woo! Ni kaukauwa ni Kalou me rawa ni basika mai kina. It unlocks God's power. Na cava ga iko masulaka tiko qori? Ko sa dredre, iko tukuna tiko qori ni sa dredre. Ko sa vakavuturu tiko na nodaru qavokavoka, sa vakatuburi tiko vakalevu na nodaru dra. E? Ni da masu, masu ena vakabauta, e dolava, it unlocks God's power. Me rawa ni sotavi kina na ka iko cakava tiko, iko gadreva tiko. Kena ikarua, na vosa ni Kalou. Haleluya. Junior, kerea mada na Iperiu na wase 4, tikina 12. Tau tiko na mataka lailai nikua na tikina Volatabu qo. Hebrews, ka sa nita. Vakatotolo na ligamu. Hebrews 4:12. For the word of God is living. Tukuna vata kei au, living. And powerful. And sharper than the two-edged sword, piercing even to the division of the soul. Kevaka o biuta tiko ke e dua na isele, iko na sega ni kila vakadua na kena gata, vakavo ni o sa vagataka. Se mani vakacava na kena rairai vinaka, se mani vakacava na kena siliva vinaka tu na isele ya, o na sega vakadua ni kila na kena gata, vakavo ni o sa vagataka. Vaya na vosa ni Kalou. Daru wilika, daru wilika, daru wilika, daru wilika, daru talairawarawa sara ena vaka na ka e tukuna na vosa ni Kalou. Sa qai rawa ni effective kina vei kedaru na vosa ni Kalou. Hallelujah. It is powerful and effective. Sega wale ga ni powerful, e effective. Nodaru masu, nodaru wilika na vosa ni Kalou is powerful and effective. Hallelujah. Kena ikatolu, da rogoca tiko na mataka lailai nikua, the blood of Jesus. Woo! Me da ubi tiko ena dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Baleta na cava? Victory over sin. Eda qaqa mai na cakacaka ni butobuto. Kila na tevoro e sega ni tu vua dua na kaukauwa. The devil has got no power and no authority to touch our lives. Baleta na cava? We are covered by the blood. So ni da masu, ni da wili Vola Tabu, da kerea tiko na nona veiubi ni dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Koya se kaukauwa tiko, koya se mana tiko. Hallelujah. Sa tukuna o na sega ni vuna vakabalavu. Kena ikava, au vinakata meu wasea vei keda nikua. Power in the Holy Spirit. Woo! E tiko na kaukauwa ni da vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou. Me da vakasinaiti tu ga. To be filled full overflow continuously. Sega ni vagauna ga. Sega. Baleta na cakacaka ni butobuto e kila sara tu ga ni o lala tu. E? Koya e kila vinaka sara tu ga ni daru lala tu. A sa ka bibi kina vei kedaru me daru vakasinaiti tiko ga. Vakasinaiti continuously. Junior, kerea mada na Karua ni Timoci, na wase e 1 na tikina e 7. 2 Timothy 1:7. Hallelujah. For God has not given us the spirit of, but of power and of love and of sound mind. Hallelujah. E daru na rere ga baleta ni daru sega tu ni vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou. Au sa tukuna tiko vei keda, the devil has no power and no authority me tara na nodaru bula. Matai, daru sa covered by his blood. Kena ikarua, qai daru vakasinaiti tale tu ena Yalo Tabu ni Kalou. Woo! Na Yalo Tabu ni Kalou e veisautaka na noda bula. Solia vei keda na kaukauwa kei na doudou me rawa kina vei keda me da bulataka na bula e vakalou, me vakarokorokotaki kina na Kalou. Cava tale e solia vei keda na Yalo Tabu ni Kalou? Power to cast out devils. Matthew 12:28. Maciu na kena wase 12, tikina e 28. But if I cast out demons by the Spirit of God, surely the kingdom of God has come upon us. By the Spirit of God. Sega tale ni dua tale na kaukauwa. E rawa ga ni da cemuria na kaukauwa ni tevoro. Sa kila sa dua na ka na noda vakabauta me dua e curumi tevoro. Qai sega ni, qai lailai na noda vakabauta me dua e curumi koya na Yalo Tabu ni Kalou. Se vakacava? Baleta na cava? Baleta ga sara, e lala. Hallelujah. But if I cast out demons by the Spirit of God. Hallelujah. E rawa ga ena kaukauwa ni Yalo Tabu ni Kalou. Kena ikarua. It gives comfort, health and strength. John 15:26, kerekere. But when the Helper comes, whom I shall send to you from the Father, the Spirit of truth, who proceeds from the Father, he will testify of me. Hallelujah. Kena ikatolu. It shows us things to come. E dau vakatakilataka o koya na ka e se bera mai. Hallelujah. E kila na Yalo Tabu ni Kalou na veika e se bera tu mai. O koya e rawa ni vakatakilataka vei kedaru. Hallelujah. John 16:13. However, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth. For he will not speak on his own authority, but whatever he hears, he will speak, and he will tell you things to come. Cava ga kedaru saga tiko qori? Ko e dredre tiko. Hallelujah. E rawa ga kevaka kedaru vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou. Kena iotioti, kena iqimaqima, kena korakora. Hallelujah. He strengthens us with might. Efeso na wase 3, na kena tikina e 16. Ephesians 3:16. That he would grant you according to the riches of his glory, hallelujah, to be strengthened with might through his Spirit in the inner man. Ena vakaukauwataka o koya na yalodaru. Hallelujah. Ena ka e rawa ni cakava na Yalo Tabu ni Kalou. Hallelujah. Kevaka se cike tiko o koya na gone, rogoca vinaka. Laiva tiko me cike tiko. Dua na gone tiko mai vale. Gone vinaka na gone qo. Io. Dau vakaciri loloma tu na ka dau cakava tu o koya, e? Io. Tukuna vaqo na lotu, sega. Tukuna vaqo na lotu, sega. Masu tiko. Lako tiko na masu. Lako tiko na masu. Nikua sa via mai dabe sara o koya vua na media e muri ya. A qai tukuna vua na nona aunty, "You not allowed to sit there. You should go and sit inside." Sa curuma mai o koya na vale ni Kalou. Hallelujah. Caka tiko na masu. Rogoca, ni sa da masu, vakayagataka tiko na vosa ni Kalou. Baleta ni vosa ni Kalou e bula. Ni talai vaqo, e lai vakayacora sara ga na ka sara ga iko vinakata me vakayacora. Me talai kina. Hallelujah. Vua na vakasama. O sa voro tini tale na vunau. Tukuna marama ya sa rui tukuni yalo vakalekaleka. Hallelujah. Tolu, e va na vakasama. Matai, na masu. Masu, vakayagataka na vosa ni Kalou. Kena ikarua, kena ikatolu, kerea na dra ni Gone Turaga Jisu Karisito me biu iko. Kena ikava, sasaga me daru vakasinaiti tiko ga ena Yalo Tabu ni Kalou. Be filled, full, overflow, continuously with the Holy Spirit. Then we can have the power to overcome. Se mani vakacava na kena dredre, se mani vakacava na kena vavaku ni ka tu mai qori. Ei, e rawa. Tukuna vei koya tiko e yasamu, e rawa. Tukuna vua, e rawa. Tukuna tale vua, e rawa. E rawa. Ena yaca i Jisu. Aleluya. Gole cake tiko mai o brother Kat. Me mai tinia vei keda na noda lotu ena yakavi nikua, kerei iratou na matasere me ratou gole mai. Aleluya. Praise the Lord. Tukuna vei koya tiko e yasamu, sa vakarau suka na lotu. Dua na ka au guilecava, o ira na youth, nodra fundraising tiko i muri ya. Ni bera ni o qai vale, levu le dua me muconi ti. Kauta i vale. E vakayagataka. Me na vakalougatataki keda na Kalou. Emeni. Praise the Lord. Kerea da vakasautaka tale mada na Kalou na yakavi vinaka nikua. A mai rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou. Kerei keda me da tucake vakataucoko. Na vosa ni Kalou ena sega ni lako wale. Ena tau ena gauna donu. Vakabibitaka tiko na tamata ni Kalou vei keda na yakavi vinaka nikua, the four power tools. Na matai, na masu. Unlock God's power. Vei keda na soqosoqo lotu na yakavi vinaka nikua. Dua beka nomu, dua beka na ka o lako curuma tiko, dua na gauna dredre. Se dua na dredre ni bula. Na vosa ni Kalou sa lako na vei keda na yakavi vinaka nikua. Vakabibitaka tiko na bula ni masu, it unlock God's power. Kena karua na vosa ni Kalou. It's only effective once you use it. It's only effective once you use it. Na vosa ni Kalou ke dabe wale tu ga, ena sega ni cakava na kena cakacakataki, vavo mo vakayagataka, ena vakabauta. Na kena katolu, the blood of Jesus. Victory over sin or cover by the blood. Kena kava se kena otioti, the power in the Holy Spirit. Ni daru masu na yakavi vinaka nikua, me daru kerea tu vua na Kalou, God, please continue fill me with the Holy Spirit. So we can cast out the devil. Dua na ka vakabibitaka tiko na tamata ni Kalou na yakavi vinaka nikua, ni kaya na nona vosa. Then he will tell you things to come. And he will tell you things to come. Na ka e vunitaka vei kedaru na vu ni ca qo, na vu ni ca rawa ni remind-taki keda of your past. The devil can remind each and every one of us of our past, but he can't tell you of your future. Na ka daru kalougata kina ni daru qarava tiko dua na Kalou levu. O koya e tukuna vei kedaru na cava e se bera ni yaco mai. Dua tiko na taletale ni sere vei keda na yakavi vinaka nikua. Turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Na cabocabo ni soro sa dola tu vei keda na yakavi vinaka nikua. Kaya vei keda na tamata ni Kalou, this is the place of victory. This is the place of victory, the altar. Ke o kila ni nomu na vosa ni Kalou na yakavi vinaka nikua, lako cake mai. Rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou, kaya na nona vosa, daidai na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati. Hallelujah. Thank you, Jesus. Soqosoqo lewe ni lotu. Au na kaci tale vakadua vei keda na yakavi vinaka nikua. Ka tiko na tamata ni Kalou na yakavi vinaka nikua. I vei na nomu inuinui? Da sa raica na veika sa yaco tiko na noda vanua. Au vakawilika tiko na siga ya vei na internet. Sa lai vakaraitaki koya mai o vuravura na gauna oqo. Everything will be technology. Na qai lako yani vaqo sa sega ni tarogi mai nomu passport. Sa vinakati na nomu fingerprint. Na yaco na gauna turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, da qai lako na sitoa. Sa oti na kaukauwa ni lavo. Sa na lako mai na naba ya, na 666. Lako tiko vei keda na vosa ni Kalou na yakavi vinaka nikua. I vei na nomu inuinui? O na kauta i vei na nomu leqa? The power to overcome is Jesus. We ask this afternoon, God, Holy Spirit, fill me up. Ni sa tiko vei iko na Yalo Tabu ni Kalou, we can overcome anything. Laga tale vei keda na taletale ni sere na yakavi nikua. Ke iko dabe tiko mai muri qori, noqu kaci vei keda na yakavi vinaka nikua. Lako mai na cabocabo ni soro. Haleluya. Thank you, Jesus. Oh, haleluya. O ni bula vei au, Turaga Yalo Tabu. Thank you, Jesus. Haleluya. Io. Liutaki au, liutaki au, Jisu, bula vei au. Yalo Tabu, Yalo Tabu, mo ni tuberi au. Liutaki au, liutaki au, Jisu, bula vei au. Yalo Tabu, Yalo Tabu, mo ni tuberi au. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Laveta tiko na ligamu na yakavi vinaka nikua. Cavuta e dua na vosa ni vakavinavinaka vua na Kalou. Cavuta vua na Kalou nomu masu na yakavi vinaka nikua. Na cava o gadreva tiko na yakavi vinaka nikua? Ke o gadreva na bula, ka nona vosa, na moni kei na ikuita, da sa vakabulai kina. Na veika eso o masulaka tiko qori, ena yaca i Jisu, o na rawata ena yakavi vinaka nikua. Oh, haleluya. Vakarau ni da masu tiko na yakavi vinaka nikua. Au na sureta tiko na tamata ni Kalou, talatala Sakiusa Veiwili. Kerea ni gole cake mai, mai masulaki keda na yakavi vinaka nikua. Kevaka o tiko dua na bibi ni tauvimate, se na cava ga o lako curuma tiko na yakavi vinaka nikua, au sega ni kila, na Kalou duadua ga kila. Vakatara na gauna oqo me yavavala kina na gauna, Yalo Tabu ni Kalou ki na nomu bula. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Na wekaqu, vakadeitaka na yalomu na siga talai nidai. Tudei ni vakabauta ni Kalou e tiko vata kei keda na siga vinaka nikua. Sega ni tu tani na Kalou oqo ka me tu tani na nona vosa. Na Kalou e tiko vata kei keda na wekaqu siga nidai. The word does not separate. They are inseparable, the word of God and the Holy Spirit. Rau tu vata sara tu ga na siga vinaka talai nidai na wekaqu na siga vinaka nikua. Hallelujah. Na wekaqu siga nidai, kevaka o kila ni nomu na ivunau oqo na siga vinaka nikua, ko tale qai lomalomaruataka, vakadeitaka sara ga. Ena siga talai nidai, na katuba me tadola me vaka na rorogo ni masu. Na vosa ni Kalou eda sa rogoca tiko na siga talai nidai. Hallelujah, hallelujah. Na wekaqu siga nidai, nikua na kena siga. Siga nikua na sega ni lesu tale mai vakarau vei keda na siga vinaka nikua na wekaqu edai. Hallelujah. The Holy Spirit is moving right now. It's in here. Sa tiko vata kei keda na siga vinaka tale edai. Kevaka o vakila iko ni nomu na ivunau oqo na siga vinaka tale edai, na wekaqu edai, iko cavuta vata kei au na qaqa ni masu qoka. Turaga Jisu, vinaka vakalevu nomuni loloma. Vuqa na gauna au vuki tani mai vei kemuni. Vuqa na gauna au muria ga na lomaqu. Vuqa na gauna au cakava ga na ka au nanuma. Au sega ni vakarorogo vei kemuni. Ni qai vosoti au na Kalou edaidai. Na dina ni nomuni vosa edaidai sa vakavulici au, sa tuberi au ni sa bibi meu vakasinaiti, meu vakaukauwataki, meu vakaiyaragitaki, me tadola kina na katuba e tasogo tiko edaidai, me basika kina na gaunisala e dodonu ka veve tiko na gauna qoka, me vakalogalogavinakataki na vanua e sukusukura, me yaco mai na gauna vinaka ni nomuni matanitu ki na noqu bula. Au sa kerei kemuni mo ni vosoti au. Au sa yalataki au vou tale kina vei kemuni, mo ni sa mai noqu Kalou, ni liutaki au, ni tuberi au, ni tiko vata kei au na siga vinaka nikua. Au vakabauta nomuni vosa ni a kaya, vei ira sa vakabauti kemuni, era sa luvemuni, era sa rawata tale ga na bula tawamudu. Au vakavinavinaka ni sa noqu na bula tawamudu edaidai. Emeni. Vinaka saka vakalevu Turaga na siga tale edaidai. Nomuni vosa ni sa tala na siga vinaka nikua. The word of God is power. Yes, definitely. Yes, hallelujah. We praise you, Father. We thank you, Jesus. We believe in God that you are here with us, Lord. Jisu, vinaka vakalevu ni sa tadola kina na katuba tasogo. Kemuni na Kalou, sa yaco na lomamuni me vaka sa yaco tiko mai lomalagi na Kalou edai. Vinaka vakalevu na Kalou ena siga vinaka edai. Sa dina ni vosa ni a kaya, ena lako mai vei kemudou na noda ni veivakacegui. O koya na Yalo Tabu na vu ni ka dina. Ena qai dau tuberi kemudou ki na veika kece ga e dina. Ena sega ni vosa vakataki koya. Kemuni na Kalou, ke kaya nomuni vosa, ena dau tuberi kemudou ki na veika kece ga ena yaco mai muri na Kalou edai. Vinaka vakalevu nomuni tamata. Ena siga tale edai sa rawa ilesilesi na Kalou edai. Nona bula, nona vuvale na Kalou edai. Nodratou bula isolisoli na Kalou edai. Na veika e tu lomana, nona ituvatuva na Kalou edai. Ni dolava na Kalou ena siga edai. Vakalougatataki koya ena siga nikua. Sa masu ena yacamuni Jisu siga edai. Na italatala qase na Kalou edai. Vakalougatataka nona bula. Soli na vision. Soli na Kalou edai na kaukauwa. Me ravutaki tiko na kaukauwa ni nomuni vosa ena loma ni tabacakacaka oqo ni sa bula na Kalou. E dodonu mo ni rokovi ka toka na Kalou edai. Ko e tagi me dula. Turaga, ko e tasogo me tadola. Turaga, ko e loma me vakacegu. Qai vakatalevi keimami nomuni kaukauwa, nomuni qaqa. Ena dua na macawa vinaka ni veiqaravi sa tuberi keimami. Ni rokovi, dokai kina na Kalou siga edai. Ai cavuti na masu oqo, sega ni yaca tani. Yaca talai na yaca ni bula, yaca ni veisereki, na yaca qaqa. Na yaca sa uasivita. Na yaca kece ga e kilai rawa mai lomalagi kei vuravura. Na yaca i Jisu, na yaca i Jisu, sa yaca ni neimami iVakabula dina taudua ga. Emeni. Jisu, nomuni loloma, nomuni vakacegu sa neimami vata edaidai. Sa vakatalevi keimami na siga nikua. Ia me kakua, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Emeni, Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lulu vei koya e yasamu.